Погода қызықшы, әр түрлі әр кезде. Әрес қарнастырым жөн. Киноға шықтық. Дедбул көргенде ма, жоқ па? Айтам. Көргенде айтыңыз, жақсы или жаман? Кеше кино бойынша Дедбул Росомаха. Росомахалаға деді атырыс. Күшті шыққан. Егер Марвелді көріп жүрген адам болсаңыз, Марвел. Фанат болсаңыз, өте қызық. Бұрынғы ностальгия, геройлар түсірген. Көп геройлар түсірген арасында. Коллаборайсын. Ерекше түсірген. Ал егер Марвел көрмеген болсаңыздар, вообще түсініксіз болады сіздерге. Солай. Мына екеуін бірге басса не болады? А мынаны көрейік. Не істесем екен, не істесем екен. Ей, ассалому алейкум, армысыздар, здравствуйте, гудай, нихау, мараба, гамаржоба, гудинтах, сайна. Артахалик, машинастыр, жүрмей, раз болды. Оталдырып қой көрген қасында. Біреу күн TikTok-та, YouTube-та, Instagram-да активне болмасам, қызық болмай қалады. Мәссаған. Біреулердің рилсқа салатын историяға саламыз ол, қолдаған арқасында. Бірінші ауылдаға барасыз осы ба, маған әкеп бересіндер, ә? Қалайсыздар енді? Не жалып отыр, ә? Есте осыр? Наверное, как пылик, да? Она шапчалхап күлсе, Алыпқыза жүрсем, деп. Клип қашан? Құдай қаласа ертең, бейнебаян бұйырса ертең шығады. Қазір сізге бірінші көрсетем, саларыңызды көріп, клипқа деген. Бұл қалай, бүгін Астана қалай, жақсы қарсы алды? Бүгін Астана жақсы болды, сол концертте тұрып бір ойланғаным бар. Шет жүрсем сағынарын. Жаңалықпен келіп отыр, екі жаңалықпен, біреуін қазір точно, екінші точно емес. Бұйырса айтатын боламыз. Сәл тұма болып қалды қазір, абайлаңыздар өйткені. Вирус жүрген сияқты, мұрным бітеліп, тамағым толып қалды. Земля в люле мати, әнші болсам деймін. Земля в люле мати, земля в люле мати, обо всем. Межгород. Я бы хотел жить так, как в том, что... Мясо, ух, ну именно. Приходите, садитесь, там нет места, чтобы жена, ваша жена... Шапанды киіп алдым, кім келді, дейсіздер. Кім, анашым келді, деймін, қалайсыз? Намаңыз жақсыз ба? Көрдіңіз ба, балаңыз өсті. Оқыған сәне өсті. Айдайсы машинаны? Айдасаншы, намынтан, ана айдаған жұрсы ба? Бір тамшы сүтті, ақтайтық айдаған отсаңшы. Тоша айдай аласыз ба? 200 миллион теңге. Алдында Феррари дайдап еді. Бұл жылы енді қайт. Ламборджини. Сама крутая мама болып тұр. Ой, ой, ой. Дубайда 1000 доллар апа күніне. Арендасы. Енді сіз 1000 доллармен бір тамшы сүт бар шығар, ақ деп бөлген бір сүтіңіз ақталған шығар ма? Мен туғанда ойламай жатып Ламборджини алады деп. Оннан жайлы болдың ғой негізі. Туғанда жайлым, баң ет соғам, негізі қат жайлым қасы. Негізі туғанда жеңіл туғам қой сенде, бір соғам. Рахмет! Мамам қой, мамам! Сия, жақсы, рахмет! Сауын болында. Рахмет! Сондай бияқта, Астанада. Есен Таймол, Талан Таурысқа апарсаңда, мамаларды бір базарға келу көрек, кайфы бөлек дейді дұрыс ма? Қарнасың, бой ұзау, қатай, жәкеде алтында пол екен. Скид степ процесс ма? Үлкен бір, 50%. Алтының бәрін табылды. Ақша берейін де сен сұрай алмаймын. Осы бриллиант оның ішінде? Иә, бриллиант қой. Еле, бриллиант аласыз папа. Бриллиант алсаңызшы, ертең просто қызыма бриллиант бергенде ертең сөйлеп жүрмеңіз деп отырмын. Сол бір. Қолында президенттің сағаты, Тоқаев. Алтын жақсы. Алтын жақсы негізі. Мысалы, бренд лучше ма, алтын дұрыс па? Алтын ғой. Оны сен бір киізін тастайсың ғой. А мынау құн жоғалтпайтын. Еще брендті ломбардтар қабылдамайды. Е, сол қабылдамайды. Короче, қыздарға алтын аламыз, мама өзі алып кетті алтын.
қыздар ойланып тұрған кезде. Не істерін есіп дейді. Да. Надо көрші бұна екен тап. Әдемі, брат. Жәке. Жіңішке. Кәләне сияқты тағы басыншы қолыңызды. Қолыңды алтын. Бағаным бер, жәсіп шақырмыз. Жәке, стилизеген болды. Осы ана таңышты, ана да. Жәке, не істесе, 3 миллион. Дұстап естесең, сен апасын өпейді. Е, қашы жарым істап қолы, 3 жарым миллион дейді. Скитмес деген деп анау. Жәке, ялмайсыз ба? Шым деген. Грамның естері, бұна бриллианттар бұл енді. 3 миллион деген. Бір картия қанша толдырып алтын жалдың. Алтын мен қаптадық, аптадық. Енді есіппен саптайық. Осылайынан көріп қандай болады. Унисекс ба? Торговый центр ма? Қандай, әшейін май емес қой, бүйді ауыстырған құйған, е? Астана.